Hai, jadi ini kali saya mau sambung cerita, kira sambungan ya dari cerita yang lalu, tapi dia tidak ada kena mengena sangat lah. Cuma hari berbeza, tahun berbeza, tahun yang sama kalau tidak salah saya, tempat yang sama. Nah, selepas kejadian yang lalu, video yang lalu nih. Ini cerita ini kali saya mau cerita berlaku di tempat yang sama. Kejadian yang pelik juga nih kali ini, misteri juga. Sama juga, cuma nih kali awal dia berlaku masih petang lagi, siang-siang panas lagi. Aduh. Start hiking, jalan naik, masa ini ramai orang. Start sudah ramai pengunjung di tempat. Start sudah lalu lalang, orang berlimpas-limpas di jalanan. Jadi sampai di tempat yang ada batu, yang kalau kamu belum tengok tuh video, kamu boleh tengok, nanti saya bagi link di description. Di tempat tuh, ya ada batu, tempat duduk tuh ada satu orang pengunjung, dia duduk di atas batu. Ini siang nih, lebih kurang pukul 4 lebih atau 5 lebih petang macam itulah. Sampai ya di sana, masa itu saya hiking dengan bapak saya juga. Bapak saya di depan sudah masa itu, dia duluan naik, jadi saya di belakang. Saya lalu jadi batu itu, saya limpas di sana. Orang yang duduk atas batu itu dia senyum dengan saya, dia tegur, dia cakap pelan-pelan. Biasa lah bah, bertegur-tegur di sana kan dengan pengunjung lain. Saya lalu je batu tu, macam ada bunyi orang. Ini yang pelik dia ni, macam ada suara orang sesak nafas, macam kesakitan, meraung. Suara lelaki meraung di tempat di gaung. Jadi laluan dia di tengah-tengah, dia gaung macam di tepi. Suara tu di gaung, rumput macam tu panjang. Jadi kalau orang misal ada orang turun ataupun orang tuh baring di situ, kesan rumput tuh memang nampak lah. Sebab suara tuh bukan di dalam sangat, di tepi-tepi jalan tuh suara kuat, memang kuat. Jadi saya berhenti dalam keadaan penat nih, sambil lihat, saya pergi tengok-tengok di rumput macam tuh. Ada juga orang. Dalam hati saya bercakap, jalan sampai di puncak ramai orang. Bapak saya menunggu sudah masa itu di puncak. Saya belum lagi sampai tuh di puncak, bapak saya menuju di sana. Dia cakap, kau dengar kan bunyi? Saya cakap, dengar. Bunyi apa itu kan? Jadi macam orang kesakitan kan, dia cakap. Iya, jatuh mungkin tuh dia bapak. Saya pun macam, oh mungkin juga. Tapi pas satu saya masih ragu-ragu. Sebab macam mana mau cakap tu rasa perasaan orang yang duduk di atas batu yang tegur saya tu, macam dia tidak perasaan apa-apa, sedangkan itu bunyi yang saya dengar depan dia. Mungkin dia tidak dengar, saya pun tidak tahu. Saya cakap dengan bapak saya, tapi orang yang duduk di batu tu macam tidak dengar. Itu juga saya heran dengan bapak saya cakap. Terus saya macam persoalan di sana. Saya rehat sekejap, minum air, turun. Bapak saya bilang, kita pergi tengok. Turunlah kami. Turun, tidak, sudah tuh bunyi. Dan orang yang tegur saya di itu sudah naik. Lepas tu dia tidak juga cakap apa-apa, bertegur juga. Dia tanya, pulang sudah kamu? Saya cakap pun, iya, saya cakap macam itu saja. Bapak saya pun tegur juga dia. Sampai di sana tiada apa-apa. Kami carilah. Kami buka rumput, kan kayang rumput, tengok-tengok, tidak juga kesan. Terus saya rasa macam ragu-ragu. Saya di sana, saya cakap sama bapak saya, marilah turun lagi kita. Jangan lagi cari itu, turun je lah. Turun je lah. Beberapa hari lepas tu ada tuh anti-anti di sana, memang orang kampung di sana, kami kenal juga, kami biasa. Ceritalah dengan orang. Dan jawaban orang bilang, oh bunyi cicak batu. Mungkin itu tidak mau kami takut.
tapi kami tahu bukan bunyi cicak. Dengar Pak. Jadi jangan tidak apa-apa tuh dia cakap. Saya pun ucap sama bapak saya, ucap oke lah, biarlah orang mungkin tidak mau bagi tahu dan tidak mau kita takut. Jadi cerita ini biar begitu sajalah, tidak juga kami tanya lagi orang ke apa-apa. Tahun lalu 2019 ada satu kira baru-baru juga dia start hiking di sana tahun 2019 itulah. Dia suka pergi bercerita dengan kami kalau kami berjumpa di puncak. Dia suka bercerita dengan kami. Jadi dia memang berani. Dia perempuan, satu orang lagi dia naik-naik di sana. Terus saya cakap hati-hati, dia suka balik lambat. Jadi satu hari itu kami sama-sama turun. Saya cakap hati-hati, sebab sini ini gelap terus, sebab banyak pokok lindung. Terus dia macam ikut turunlah, ikutlah. Dia pun ikut kami turun. 3 orang kami turun bersatu. Saya, bapak saya dengan dia lah perempuan itu. Jadi sampai di pertengahan jalan dia tanya, dia bilang, adakah pengalaman kamu yang kamu, adakah cerita-cerita? Dia tanya, adakah cerita-cerita yang kamu rasa pelik di sini? Sebab Bapak saya jawablah, ada juga, tapi kita jangan kacau saja. Dia cakap begitu. Terus dia tanya, ini betul-betul bikin saya, wih kembang puluh saya. Ini betul-betul bikin saya, kalau saya ingat balik, di batu sana tuh, dia cakap, yang tempat duduk tuh sebelum puncak, ada suara, hari itu ada suara orang macam sak nafas di sana tuh. Yang kami alami itu lebih kurang 3 atau 4 tahun yang lalu. Dia cerita sebelum 2019, dia cerita 2019 benda yang sama. Terus saya macam, Allah, dia pun alami juga benda tu. Terus saya macam, bapak saya terus tengok saya pun tengok bapak saya. Terus dia macam, kenapa, apa benda tu? Dia cakap macam tu. Kata sekali tidak mau, dia takut. Sampai di bawah dia akan kereta baru cerita. Terus dia cakap, saya tidak mau naik, sudah 1 orang lepas ni. Dia cakap, dia mungkin dia risau juga keselamatan dia kan. Dia tidak mau naik, sudah lepas ni 1 orang. Dia cakap, sebab mungkin dia pun takut juga. Cakap tidak apa-apa juga, betul sama dia. Sebab yang kami alami itu pun lama sudah gitu. Jadi ada juga kawan-kawan yang lain kami cerita, dia orang berbeza, dia orang punya cerita, dia orang punya pengalaman dengan kami, dengan bapak saya. Jadi saya pun bilang dengan bapak saya, masing-masing dia apa, masing-masing punya pengalaman. Jadi jangan saja buat bising di sana, buat kacau di sana, buat tidak tentuan. Jadi itulah antara cerita yang saya masih ingat, saya mau share sama kamu. Ada lagi, jangan risau, ada lagi. Nanti saya share di next video nanti yang akan datang. Oke, kasih.